Жакъа нилъедаго лъала нилъ Аллагьасул ццин бахъарал чагӀищ ругел, нилъедаго лъала нилъ Аллагьасе рокьулел, иман лъурал, божараллъун ругел, гӀазабалдаса божараллъун ругел чагӀищ ругелали. Кин лъалеб? Гьеб Аллагьасул рахӀмат, Аллагьасул цӀоб нилъеда борцине кӀола Аллагьасде бугеб рокьи, аварагасде бугеб рокьи, Аллагьасул диналъул нилъеца кигӀан къадар ккун бугеб, кигӀан къадараб нилъеца гӀамал гьабулеб бугеб. Нилъеда гьелдехун кигӀанаб игӀтикъад бугеб. Гьеб Аллагьасул диналдеги, дуниялалъул жоялдеги, кӀиялдего ишара. Чиясул араб мехалъ нилъеца кисел тӀаса бищизе бугеб? Аллагьасул динищ тӀаса бищизе бугеб, нилъего щолеб дуниялалъул хъулухъищ, цӀарищ, цинги дуниялалъул боцӀи-малищ, къадру-къиматищ? Цинги гьеб къадаралда борцуна роцен, гьединго нилъеда лъала доб иблисалъе Аллагьасул бугеб рахӀматалдаса рикӀкӀалъи, доб нагӀана, доб ццин нилъее кигӀан жо бугеб. Доб иблисалъулъ бугеб данделъаралъун бугеб доб тӀабигӀат чӀухӀи, жибго жиндаго берцин бихьи, жинцаго гьабураб гӀамал кӀодолъун бихьи. Гьеб жо нилъеда жаниб кигӀан къадаралда батанани, гьеб дагьаб къадаралда по процентном отношении иблисалъе бугеб нагӀана нилъеги букӀун. Аллагьас цӀунаги иблисалъул тӀабигӀат, гӀамал нилъеда жаниб бурсен ккун букӀиналдасан жаниб бачӀаниги, доб иблисалъул тӀабигӀат, иблисалъул гӀамал нилъеда кӀвезе ккола тӀад мухъ цӀан чӀезабизе. Билълъанхъизе гьукъизе, астагъфируллагь абизе. РазилъичӀого рукӀине, Аллагьасдехун гьари, хӀел-хӀел дугӀа гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги гьелъеги.